Turongeye kubaramutsa, tubaha mwiriwe cyangwa igitondo cyiza, ijoro ryiza n'umugoroba mwiza, bivanye n'aho muherereye ku mpande zine z'isi. Inshuti bakunzi namwe abanywanyi ba radio televiziyo de la jeunesse africaine, na cyane cyane abakunzi b'ikiganiro Amagara Meza. Ikiganiro Amagara Meza ni ikiganiro kiduha akaryo ko kuyaga ku bijyanye n'ubuzima bwa kiremwamuntu, na cyane cyane ku bijyanye n'amagara meza. Uno munsi rero tuza kuyaga ku bijyanye n'irondoka rijyanye n'amagara meza. Mbega ni ubuhe buryo bwokorwa kugira ngo habe irondoka rijyanye n'amagara meza, abagore babyare ku rugero, kuko hari igwirirana ryinshi ryibonekeza mu bene gihugu, na cyane cyane ku bijyanye no kubyara abana benshi, abandi ugasanga bariko bakurikiza abana bakiri bato cyane, ugasanga nta kubyara ku rugero biriho. Mbega ni igiki cyokorwa kugira ngo irondoka rijyane amagara meza rikorwe mu gihugu? Ni uruhara uruhe umuremesha kiyago afise mu bijyanye n'irondoka rijyanye n'amagara meza? Nk'uko mubibona rero, sindi jenyene, ndi kumwe na Rudeyidey Esperance, asanzwe ari n'umwe mu baremesha kiyago bo muri komine Ntahangwa, zone Cibitoke, na cyane cyane ku ivuriro rya Mutakura. Rudeyidey Esperance, turaguhaye ikaze muri bino biganiro. Murakoze cyane. Ego, musanzwe muremeshereza ibiganiro he? Dusanzwe turemeshereza ibiganiro muri mairie ya Bujumbura. Turarekuriwe kubiyaga, ariko cyane cyane muri zone yacu ya Cibitoke. Ego, turabona hirya no hino abavyeyi batijukira irondoka rijyanye n'amagara meza, na cyane cyane kuri bajya usanga bariko bajya kuri cyo twokwita planning familial. Hariho uburyo bwinshi bwotuma abavyeyi barondoka ku rugero, ariko ugasanga benshi bariko baratinya kuja kwirondoka rijyanye n'amagara meza. Nk'abaremesha kiyago, ni igiki mukora? Ego, urakoze kumbaza ico kibazo. Mu bisanzwe igisata c'irondoka rijanye n'amagara meza ni igisata kirimwo ibice vyinshi cyane, ariko numvise ushimikiye ku gisata cyo kurondoka ku ku rugero. Rugero, ego. Oh. Igisata cyo kurondoka ku rugero rero ni igisata gifasha abavyeyi ku vyerekeye kurondoka ku rugero nyene. Ni ukuvuga amaze kwibaruka, arashobora kumvikana n'umugabo wiwe, ari nacyo gisigura kurondoka ku rugero. Kurondoka ku rugero bisigura umwumvikano uri hagati y'abubakanye. y'umugabo n'umugore ari bo bubakanye, bakayaga ku vyerekeye igitigiri bazokwibaruka, umwanya n'uwundi uzoca hagati y'umwana n'uwundi, hanyuma n'igihe bazohagarikira kwibaruka. Ico nico gisigura kurondoka ku rugero. Ego, hari uburyo bungahe bwo kurondoka ku rugero, kugira ngo abenegihugu benshi babumenye, kugira ngo babwijukire, na kare tubona yuko hari igwirirana ryinshi mu gihugu cy'u Burundi? Ego, hariho uburyo bwo kwa muganga, hariho n'uburyo kama. Urumva umukenyezi niwe yitorera uburyo yishakiye. Ego. Ego, tujye ku buryo bwo kwa muganga. Ni uburyo bwo kwa muganga ubuhe abakenyezi bokwijukira kugira ngo babyare ku rugero? Egome, hariho uburyo butanu. Hari ibinini bamira, ibinini bamira n'umubiri. Hari ivyo abavyeyi bo bibarutse gushika ku mezi 6. Hariho n'ibindi vy'abavyeyi bonsa kuva ku mezi 6 kuduza. Ego, hariho Uburyo bwa kabiri nabwo? Hariho urushinge. Urushinge naho nyene, hari uburyo bubiri. Kwa muganga niho baca bamwereka, niwe yitorera uburyo ashaka. Hanyuma hari uburyo bw'utugegene. Ubwo ni ubwa gatatu. Hari uburyo bw'akanyuzi wo mu gitereko. Hari n'uburyo bwo kwambara agafuko, uko kwambara agafuko ari ku mugabo canke ku mukenyezi. Ego. Ego. Rero nk'abaremesha kiyago, ni igiki muhora mukora kugira ngo muhimirize abo bantu baje ku rugero, kuko turazi yuko hari ibihuha byinshi bivuga yuko kenshi abagiye kuri ubwo buryo bagira ingaruka mbi ku magara yabo? Mbega nk'abaremesha kiyago, ni igiki muhanura abo bene gihugu bagifise ibyiyumviro nk'ibyo? Ego, ivyo uvuze nivyo. Abavyeyi barafise impungenge nyinshi. Hari n'ibihuha vyinshi vyerekeye muri ivyo vyo kurondoka ku rugero. Rero impanuro je notanga bobo ni ukuja kwa muganga, bakayaga n'umuganga. Hanyuma bakitorera uburyo, ubwo buryo babonye yuko bwazanye ingaruka mbi, kuko nibyo burashobora kuzana ingaruka mbi. Ariko imibiri y'abakenyezi yose ntisangiye cyo kimwe. Ushatse kuvuga Hari iki? Nshatse kuvuga yuko hariho, tuvuge nk'ufata urushinge, hariho uwufata urushinge bikamugwa nabi, ntibimere neza. Uyo nomuhanura yuko atohanuza umukenyezi mugenzi we, ahubwo yoja kwa muganga aho bamuhaye ubwo buryo bw'urushinge, akaronka impanuro kandi ibintu bikagenda neza. Ah, umva, ushatse kuvuga yuko dufate nk'akarorero, hari ushobora gufata urushinge rukamugwa nabi, mugabo uwundi ntayarufata ntirimugwe nabi. Umwe yahanuza dufate nk'ushaka kuja ku buryo yagenda guhanuza umuntu ati nkeneye kuja ku rushinge, akamamuhenda ibindi, avuga ati yo rurya rumeze nabi, kandi atari ukuri, imibiri atari imwe. Imibiri si imwe, kuko hari abo bigwa neza n'abandi bishobora kugwa nabi. Ariko rero ntigisigura yuko yoca asaba impanuro mu bakenyezi bagenzi be, ahubwo yogenda kwa muganga, kuko umuti umaze kwinjira mu mubiri haraba amahinduka. Rero ayo mahinduka abaye, si byiza yuko yobaza abakenyezi bagenzi be, bo baca bamubwira ibindi bitari ibyo. Byiza nuko yoca kwa muganga aho yaronse ubwo buryo, akayagana muganga, kandi muganga arabimufashamo, kandi bigahera, kandi bikamera neza. Ego. Tukiri kuri ibyo by'uburyo nyene, hariho abajayo bakavuga yuko baca bamara iminsi bari mu maraso, n'abandi baca bavuga ati nta maraso dushobora kubona, ari naho haca haza ibihuha yuko hari n'abahavamwo bakagwara nimba ari za kanseri zo mu bitereko, sinzi, ibyo n'ibihuha by'abenegihugu mu kibano. Nk'abaremesha kiyago, ni igiki mushobora kubahanura? Twebwe nk'abaremesha kiyago turababwira yuko ari ibihuha, kuko ibihuha n'ibihuha nyene, ni ububeshi, yuko byiza bogenda kwa muganga. Jewe nk'umuremesha kiyago nta byinshi nobivugako, kuko ndi umuremesha kiyago. Ariko bageze hariya kwa muganga barababwira neza, bakayaga neza, kandi ibintu bikagenda neza. Ego, wavuze yuko ari uburyo butanu bwo kwa muganga, uratubwira n'ubundi buryo. Wavuze ko ari ubuhe buryo? Uburyo kama. Uburyo kama. Wobwira abenegihugu bariko barakurikirana ino samirizi n'imbonesha kure ubwo buryo ubwo ari bwo, nimba babona yuko batoja kwa muganga bagakoresha ubwo buryo. Ubwo buryo ndashobora kububabwira, ariko rero ntibwereye bose. Uburyo bwa mbere ni ukwipima Kwipima bakoresheje gute? Thermomètre mu gitsina. Ubundi buryo ni ubw'urudede. Urudede no kuvuga iki? Urudede ni ukuvuga ni urudede rwo kwa muganga nyene. Baragenda kwa muganga, nabivuze ko ndumuremesha kiyago. Umuganga niwe aca yigisha abubakanye ingene bazorukoresha. Igituma mvuga yuko bitereye bose nuko abubakanye bagenda imbere ya muganga, muganga akabereka ingene bazokoresha urwo rudede, ariko bigashika agasama. Bivanye no kwihenda. Bivanye no kwihenda, bivanye n'imibiri yabo yabuze kwihangana. Ego, hari n'uburyo bwo guharura, nabwo nyene nubwo ni uburyo kama bwo kwa muganga. Kwa muganga naho nyene barababwira ingene baharura, ariko ugasanga igituma mvuga ko butereye bose, birananiranye, baharuye, bashitse nyene kwaho nyene babona yuko bategerezwa kwihangana, uwo munsi bategerezwa kwihangana bikanka, ugasanga bahuje ibitsina kandi umukenyezi arasama. Rero kenshi ubwo buryo kama burabagora. Buragorana. Igice cyinshi cy'abanyagihugu b'abakenyezi barasama. Yego, hariho abagabo badakunda ko abagore babo bajya kwirondoka rijyanye n'amagara meza. Ni igiki wobahanura? Ikintu nobahanura ni uko bokwijukira guherekeza abagore babo kwa muganga, kuko twavuze yuko kurondoka ku rugero bisigura yuko ari umwumvikano w'abubakanye. Rero bamaze kucyumvikana, bajane kwa muganga. Yego, ku bagore nabo, hari n'abagore badakunda kujya kwirondoka rijyanye n'amagara meza, bavuga ati aribyo bya bihuha twovuga, bakavuga bati ugiyeyo bagusizemo akagegene ti uca urwara kanseri mu gitereko, canke ngo karaduga kagashika mu mutima, ugaca usanga benshi ibyo vyiyumviro byarabagiye mu mutwe, ugasanga ntariko bijukira irondoka rijyanye n'amagara meza. Canke abandi bakavuga bati umize bijya binini, cyangwa bakagutera agashinge, naho nyene uragira ingaruka mbi. Ni igiki uhanura abo bakenyezi? Ni ukuri je nobahanura yuko bokwijukira kuja kwa muganga no kumva impanuro z'abaremesha kiyago. Je nobahanura yuko bobandanya bakumva impanuro z'abaremesha kiyago, hanyuma na cane cane bakishikira kwa muganga, bakayaga n'abaganga, kuko bagiye kubihuha. Nta rondoka rijanye n'amagara meza bazoshikako. Ego. Tukiri aho nyene, hari n'amadini amwe amwe, amashengero usanga atemera irondoka rijanye n'amagara meza, ahubwo agahimiriza abenegihugu ati: "Mubyare, murondoke, mugwire, mungane n'umusenyi wo ku kiyaga", ku buryo babuza abantu kwijukira irondoka rijanye n'amagara meza. Mbega ni igiki uhanura ayo mashengero usanga ariko abwira abanywanyi bayo ngo ntibijukire irondoka rijanye n'amagara meza? Urakoze cyane kumbaza ico kibazo. Ikintu ca mbere coco, bokwijukira kumvira n'umugambi w'igihugu. Umugambi w'igihugu ujanye n'irondoka rijanye n'amagara Umugambi meza. w'igihugu urahimiriza yuko abakenyezi abubakanye bogira kurondoka ku rugero. Hanyuma ikindi kandi, nobasaba yuko boja mu nyigisho nyinshi zerekana ivyerekeye kurondoka ku rugero. Ego mi mama wanje, baravuga bati Itanguriro 1, umurongo wa 28, haravuga yuko bavuga ngo buzure isi Imana yahezagiye. Bafate kijya kiringo, bafate n'ikiringo turimo, barabe itandukaniro, kuko ubu muri iki gihe turimo, ubona yuko afise ubushobozi bwo kurera umwana umwe, narera uwo mwana umwe. Aje kwirondoka rijyana amagara Aje meza. agende kurondoka ku rugero. Ubona yuko afise ubushobozi bwo kurera abana babiri, nabigire. Uwo musenyi azoba yawujuje uko nyene, uzoba wamugereye kuko nyene, kuko arengeje aba adashoboye kurera, bizomuzanira ingaruka. Ni hamwe bazorira imbere yiwe yabuze icyo Tukiri aho abakura. nyene rero, ni igiki wobwira abo bantu? Mbega ni ingaruka mbi izihe ku batijuka irondoka rijyanye n'amagara meza? Icya mbere cyoco, umukenyezi asamiye ku mwana w'amezi 2 cyangwa umwana w'ukwezi n'igice, kuko ubu bikunze yuko basamira mu kiriri, ni nk'ikiza kiri mu babyeyi. Umukenyezi aragwara, wa mubebe aragwara, wa mupapa ntaba akigiye ku kazi kurondera, urumva. Tukiri aho, no ku mukenyezi aca asaza n'ingoga iyo abyaye kenshi. Urabivuze nuko nyene. Hanyuma bwa butunzi buragoyagoya, buragabanuka. Hanyuma kwa muganga naho nyene, ya miti ivura wa mwana, urazi yuko bavugwa ubuntu. Ubuntu, naho nyene irahanyikira. Hanyuma wa muvyeyi aragira risque yo gupfa. Tutibagiwe no kuri leta, usanga ku mashure bapoperanya ari benshi, bamwe babura aho bicara, intebe zikabura kubera ubwinshi bw'abana bari mu gihugu. N'amatongo yarazi, amatongo yarazi, ugasanga umuntu afise akanganuku, ariko kubera ko atagiye ku byo kurondoka ku rugero, bariko baratata n'abandi bavukana, akazobura n'aho arerera bajya abana. Hanyuma no mu masentare yo Imanza. Imanza ziba nyinshi cyane kurusha. Urumva yuko bifise ingaruka mbi cyane. Birumvikana cyane rwose. Tukiri aho rero, bwira abenegihugu ibyiza biri mu kwijukira kubyara ku rugero. Ni ukuri ibyiza ni byinshi. Dondagura bimwe bimwe. Icya mbere coco, umuvyeyi aragira amagara meza. Umuvyeyi araronka umwanya wo kuronderera umuryango. Ari umukenyezi araronka umwanya wo kuronderera umuryango, ari umupapa araronka umwanya wo kuronderera umuryango. Wa mwana nawe agira igikuriro cyiza, kandi na za mfu z'abavyeyi basama n'ingoga na n'ingoga ziragabanuka. Umwana nawe akura neza, ubwonko bwiwe bukora neza, umwana aja ku ishuri neza atangorane, umwana ntagwaragurika, na za mfu z'abana bakurikirwa n'ingoga ziragabanuka. Hanyuma mu muryango naho haraba agahimbare. Ibiyago. Yago. Haraba umunezero. Bararonka umwanya wo kuronderera umuryango, yego. Ego, Rudede Esperance, reka tugushimire. Turumvise yuko uteye akamo abenegihugu kwijukira irondoka rijyanye n'amagara meza. Yego. Kumbure nitwongera kubitura muzokwitaba. Ni ukuri nzobitaba. Ego, Fabrice ndi murukundo washikirije kino kiganiro. Reka ndabasezere, ndabifuriza kugira ibihe byiza. Nshimire nwafashe amasanamu. Dusubira mu biganiro bikurikira, mubandanye mukurikirana n'ibindi biganiro.